So jotono no haini hai hor kaham. Ang obo horo bagwi se hor kaham ma hano. Kok hai se chwng tabuk norok belai khe o chini je thanai chwng je horo short film khaimani abono norok belai khe sankha. Aboni dartwi aboni part 2 khainani bagwi chwng tabuk thanglai tonglaio. Hinkhe abo salni part rok to khwna khlai sinai, tini horni part tini pari painai. Bini chathokha. Oi chato. Hariba. Ha hari. Hinkhe amo songno bongno gana, biko bongno gana no tabuk. Hinkhe lai lai sinai. O andar gondor yang makhan light torch sandok tis nukliya kun phano. Hakorok klai phano phaimaliya. Nini hinkhe amo songno iko yang bwskango abon himlai tonglaio. Tabuk aro thangnai, ja nogo nogo ma thanglai pini hain hai. A nogo thangmani pore thangwi ukui chwng a nogo hain maganang khlaiya, borok bo kunu kosto wngya twi chwng bongno bo nok, nok bo chwng bara rok rwino khlai laio. Haisi khusi jotono haita mane chwng tongthok chathok khe aram khe khlaima thanani bai se chini kok, borokno bo chwng a bagwino borok bo. Borokno bo chwng a bagwino nok bara rok hwnwi rwini ma khailai, emne khe kaka songni nokno mane heme para busuk phaisingma ayang yang rok aswk phaijakya. Tok tin phaikha o hacham kamani pura lengwi thwi phaijak thaka. Ang sono nai tongdi. Ma. Tam bathak jong lagi se. Tam bathak jong lagi. Tam nai jong. Ang tam nai jong. Ha? Nung tam nai hai kok sa. Omtwirok news nokhorwi mano, omtwi lachiya rokno. Omtwi lachiya rok, markhe markhe rok ang news nokhorwi mankha. Ponso phujai hwnkhe rak de ja. Kerosene power bai bwswk hai jala jala khe tongdi kha. Guys, tak bo haini hai belai no hor, hor wnglai tongkha haini hai. Complete rok phap phapat khaimaya wnglai tonglaikha. Joto rest khailaijak. Tai tabuk ihi bono makeup khai tonglaio. Bini makeup ta complete hwnkhe bini scene phaisinai. Tai chwng joto tiffin sifin rok joto tulaimani kuman rok bebak chalai kolai tak joto ready. Haini hai tei se kamong phiyoknai tak 10:30 hai tamwi tongkha. Tini bo haini hai aphuru haini aphuru hai tini bo haini hai late tongno late tong tongkha. Kok kwrwi tamo norokni demand no chwng belai kheno kosto khai tongo. Ang khe uansugwi tongkha obo two part no tei khailiya hinwi. Tob khe norokni belai sanmani dara tei haini hai two part no khainani bagwi ne ma phai phiyokha. Tangwi hwnkhe o horo khainani belai kheno risk tei belai kheno kosto bo tongo. Risk ni to kun kok kwrwi sana thangkhe tob khe kosto se belai markuk. O tungphlama o hor mwchangmani o scene rok khlainai haino kosto wnglai tonglai. Abo nwng nugwi manano dati nugwi manai, tobo khe kisa kosto wngkha hai se belai khe norok bo kisa chwngno support khaina nango. First chini je horror chwng je khlaimani ah jaga o norok kisa chwngno teisa hamjakma phunukna nangmani, tei kisa views rok pha pha phaina nangmani, likes rok teisa kwbang mana nangmani, kintu norok abono khlai liya complete. Aboni bagwino ang o video no second part khlai liya hinwi tongmani se, Sara Gate 2 no se khaina hinwi tongmani. Phiya ba abono nainai khe comment no sob somoi no phaikha, hwnkhe aboni two part, two part, two part, amtwi hai ang belai sanmani dara tei obono no ma chengkha khlainani hinwi. Oboni pore uansugwi naino alada kwtal, kwtal topic rok thangma chano, na khe agini je tongmani aborokno second part da khaima chano, norok comment khai sadi second part da khaima chano na kwtal content rok thangma chano. Amsongno hambai naitongni chwng teisa haino ta khaimano. Ang video khlai khe ang khe tei video khlainai kwrwi bagwi norokno baksa baksa clip rok chwng phunukmaya wngo, tob khe try khaina. Kisa ja koyekta nokno scene rok kisa misa phunuknani bagwi. Amsongno kok nai tongdi. Oroni bising joto twi phaimani pura o mokol rogo chwng je makeup khaina hinwi twi phailaimani rok aborok belai kheno risk. Wa mayo. Mara khe du. Amsongno nai tongdi. Ani ono kun krwi. So guys, belai kheno hor wngwi thangkha, 1:35 tamwi tongkha, tabuk phano chini video exact pura tabukno pura video complete wng drop. Belai kheno kosto wng laikha, tangwi hwnkhe script rogo kisa sa change rok ma khai laikha, tai story rok bo last finishing rok mane bahai khe o mili ri tlangnai amtwi rokno bo kisa chwng kosto nangwi thangkha, mili ri manani ekdom phano kosto wng thangkha, battery bo paitwi paitwi camera ni, aboni bagwi belai kheno kosto wngkha, plus chwng or jaga hor mwchangma mwchangma bol pura odek pura ses no hwnwi mano. O jaga ni oro kaka songni nok ni o je bol pura ses no hwnwi mano. Haiphano wanana kwrwi borokno ang chini oro nok ni bol khwna rwi phainai. O wadin ang vlog khai phuru no gari bai bol tongma nukna, a bol no ang khwna oro tuni rwphainai tai eko jotono yango tak riko hi. Oborok khe cameraman mwkhwrwi phaijakmani pura amswk khe marwng tongkha, hwnkhe dara je script rwnai hambo hamya bo, bo tobo chwngno ham hamya story rwkha eko naina di. Mwkhwrwi phaikha tinle kaham kheno. Hwnkhe eko hi tini o jagani main lead. Hwnkhe ang khe tini ochaini rules manwi thangsi do kok kwrwi je khaina tong ani jortwi ang kaham no khai rwkha. Hamwi bo hamya bo norokni demand bai se chwng o part 2 no tikhlaio. Omswk kosto hwnkhe chwng ang jibon thang phano omswk kosto rok nang khaina se muchungya pura give up rwo ang. Tobo khe norok belai demand khaikhe je obono part 2, part 2, part 2. Aboni bagwi se chwng tini obono ma swnam laio. Chini camera rok pura battery ses. Tabuk je o jaga o. Borokni scene khwnano khwna se ma swnam sinai tini hwnkha khe kisa horni scene khai laikha. Tini khe kisa horni scene khai laikha khwna hwnkha khe borokni salni scene tongkho. Khwna to je phung aikha hwnkhe no chwng haino hai video khainani se ma nokholai o belai kheno kosto norok bo kisa bujina nango. Chini kosto rokno aboni bagwi norok bo chini channel o subscribe tei like share omtwi rokno kisa khaina nango. Norok tus khaya ang agin saimanjak se. Norok video na nai simi se thang paileo. Ang already saimanjak se. Eko bon chondon buphang. Chibuk se belai bangphom hai buphang rok ang khabo bai kiru. Kani muchungya. Acha nang video khaiman bahai ma tongkha tini. Mwkhwrwi khaiman se ses wngkha boro. Himni, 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 no, himni. Cameraman tini kwrwini bagwi ko ang bo belai lengkha hinwi video khwlaina bo tabuk. Thumbnail rokni bagwi photo nai tongo. Gei ko. Oma kira nwng na, na, na. Nin sati nai thane. Re boss. He. Eko yang eko. Eko sini da koto bo script rok ritini bo belen kosto wngjak. Eke logo login bo sai baksa ma tong tongo. Bo kosto nang tongkha sai baksa logo logi tongwi. Om tai khe, om khe tai chai, kun phang kam kwrwi. Serai khola, serai khola. Om songno jotono tabuk ko thumbnail rok nabai paijak, tabuk tini je nana hwnwi je part tongmani update rok bebakno tini kaham kwrwng kheno complete rok wngbaikha. Plus je tabuk norok je baksa baksa je promotion rokni chwng je promotion khlaimani rokno twi je norok samani amtwi rokno bo ang nokni bagwi kaisa kok sanai je amtwi rokno skip option tongo, video nai tongphuru rogo, video o phap phap khe dui tin bar rok sepang khe abo cut wngwi thango. Ba hoito bo abono aike slide khaina twlangwi bo abono naiya tongmano. Amtwi rok ta naidi, amtwi rokno chwngbo thwngya abono. Amo borokni hoitono script phaio, borokni hoitono bebak sajaknai phaio, chwng abono ma sao. Hingke omtwi hai norokbo chikon mikon tabuk naidi, jotono no hwndi kuno oro chwng simi promotion khaio, kuno amtwi ya joto channel o no amtwi promotion khaio. Abo kebono kuno saini kun lab kwrwi norokno amtwi thwngdi hinwi phunukmani. Abo chwng muchung twtwino norokno mane amono ta thwngdi. Saisi mani tongo abo thwngkhe loss wngnai. Haiphano se borokni script se amtwi phaio tei promotion se amtwi phaio. Aboni bagwi norokno sanai je amtwi rokno kun phan ta thwngdi. Tai amo hai rokno chwng promotion khlaibo norok amtwi rokno skip khaidi, amtwi rokno pura ignore khai khidi. Video nokni bagwi swnamo, video ni je story swnamjak, a story no bujiwi naidi, tai a je promotion part rokno pura bad khaidi. Amtwi rokno je link rwjak rok hwnwi samani, a link rogo sebini kuno aro sign up khaina nangya, kuno nini bonus tonas mani, kuno amtwi rokno claim khaina nangya, abo hudda se amtwi rokno. Ang amswk nokni bagwi sanai, amtwi rokno bo ang bar bar no ani vlog ni through tei ang nokno sao, amo hai rokno norok ta thwngdi, tai amtwi rok kuno sign up bo ta khaidi, tai amtwi rok rang invest rok bo ta khaidi. Borok mansi rok rang 500 taka income khainani bwswk kosto am saimano, tai buini app o habwi ne sign up khaina ah jaga rang ri rok hwnkhe bwswk loss, amno kisa uansukna nango. Chwng kun dino phano amtwi rokno thwngdi hin samani chwngno, chwng je sign up khaina aram se amswk ma khain samani chwng amno, chwng ah jaga sign up churu se ma khaiya. Chwngno sign up khaidi hin churu se saya. Borokni no direct promo code rwo, borokno swnamwi rwo, amo bebak borokni se. Abo chini kun phano ya. Jesa phano app amtwi phaimano. Abono amtwi rokno thwngmani ekdom phano hamya, am pura juar se. Abo amtwi o addict wngwi thang khe bejaknai. Amswkno.